Dámaí Harala as 𝘓𝘫𝘬𝘥𝘮𝘪𝘭𝘢 𝘓𝘫 ar an stáitse 𝘓𝘊𝘪𝘭𝘭 𝘓𝘪𝘳. Tá 𝘓𝘊𝘪 ag freastal ar Scoil Náisiúnta na Bhfón áit bhfuil si a rang cethair, dólam si a chud Steipní ó 𝘖𝘪𝘳𝘦𝘢 a Scoil Domsa 𝘓𝘬𝘪𝘁 a smaoiléithe bheith snáb, bíonn si a canas a chóir, seanan si an méarchláir. Maithú 𝘓𝘊𝘪.